Kigin ni, October 12. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Sawltak a lian 17, a neu 16 pan 34. Mi pawlkhat in thu umin Paul pawlpih uh hi. Sawltak a lian 17, a neu 34. Liamtheihna lampi. Zingsang ka taina lampi tungah a lehlam nga mawtaw khat ka mu hi. Tua mawtaw hawlnu ihmu in zu zong kham tuak ahih manin amah le khualzinte ading lauhuai cih phawk tuak lo hi. Lauhuai dinmun tung ahih manin ka gamtat kul hi. Mawtaw hawlnu a tei dong phongin khualzinte lamah koihin ama tutna ah tu-in galbitna munah mawtaw ka koihsak hi. Lauhuaina cih pen pumpi liamtheihna cihte bek hi lo hi. Paul in Athens khua-a mipilte kha thu lamah lauhuai dinmun tung cih mu hi. A hang pen khuapi sung milim tawh kidim ahih manin a lung nuam lo hi. Paul in Khrist peuhmah a phawk lo zah dongin leitung pilna tuamtuam a kisialte a dawntuahna ah Jesu sung le ama tungtawnin leitung le mihingte ading Pasian in ngimna nei cih thu hawmsawn hi. Tua thu a za mi pawlkhat in um uh hi. Khrist upna kihel lo leitung nuntak a khiatna zonsawm pen lauhuai hi. Khrist sungah maisakna le nuntakna i khiatna nei lampi a mute pen leitung khualzinna a mongbei lampi pan kihonkhia hi. Hih leitung thu le la tawh a awkcipte kiangah Jesu lungdamna thu i hopsawn pen liamtheihna laka omte hotkhiatna lampi hi dinga Pasian in tu dong mah a zat ahi hi. Jesu kiang zuan nai lo na hih leh a bang ngak lai? A zuan khin na hih leh Pasian in kha thu ah lauhuai dinmun pan hong hotkhiat zia khatpeuh tung na gen loh nangin bangin hong khaktan hiam? Pa aw, kha thu lamah hong liamsak a lauhuai keima mawhna pan nong hotkhiat manin ka nuam hi. A lauhuai dinmun ahih lam a thei lote a huh dingin kei hong zang in. Amen.